tini bo jaga man phaikha sago. Oh, a kwmamani hinkhe 1 tarik July ni horo kwma udo. Hinkhe 1 tarik July ni horo kwmamani hinkhe Radhapur PS o chwng inform khaikha. A inform khaimani pore yang oko Bisramganj PS chwng bongni oko rutukmani bai manwi chwng oro man phaikha ta gari. Bisramganj PS ni chubachu bai. Bong chubachu bai mankha ta chwng. Tabuk nini o auto khe kunu jugorok do tong? Jotono damage rok. Damage khe to kisa misa wngkha. Bisingo seat ka oko cover rok. Borok ki tamni bagwi nini auto no khokana? Abo to kaham o sasuk maliya, tangwi bo khoka, tangwi bo khoka. Nini sinimung? Ani sinimung Dr. Debbarma. Kami? Kami Dungraipara, Srinagar PS. Nini malkhung no manwi nwng nini khao bomo hai ma tongkha tabuk? Khao to kisa ton tongkha. Kaisa malkhung kotorma ma ba, kwmai thangmani manwi. Nokha auto malkhung rok soija chakho? Auto malkhung soisa. Actually abo kaisa auto malkhung TR01M 3505. O kaisa obo Kherengbai hospital noite kwmakha hinwi khwnakha, ar jothoriti aro ni OC, ang bo Radhapur PS inform khaikha ang, ano, aboni pore hwnkhe ang joto thana no abo already sini, adino chwng patrolling khaikha horo, horo aphuru, 1 tarik ni horo, o August ni horo chwng patrolling officer o gari no recovery khaikha. Recovery khaima pore khe chwng thana tukha, thana twi chwng inform khaikha actual malik no, actual malik hwnkhe oboni Shakti Debbarma. Hwnkhe bono actually hinwi tini salo 3 tarik obo bono proper procedure maintain khaiwi chwng bono hand over khaikha taibo. Sir, malkhung khe bo jaga mankha hwnwi? Malkhung khe chini oro ni ko BUC gana o, chini Bisramganj oro. BUC gana o horo night patrolling o borok mangnwi actually chwng mobile khai tongphuru. A auto no yakarwi kharkha, abo no chwng suspected wngkha, ground o chwng aphuru, oro ni hoite chwng recovery khai tubukha ta. Sir, mo bo PS Bisram? Abo khe Bisramganj PS ang, thana ni ang actually officer in charge. Sir ni sinimung khe? Ani khe Ajit Debbarma, OC Bisramganj thana. Hambai.